Yog vim tus dab tsi es koj thiaj li yuav cia kuv nyob tos koj los mus tau ntev tag npaum li no? Koj tsis pom kuv xwb, tiam sis mas kuv tus ntsujmaj huab xyw twb yuj li plaws raws li yeev koj rau txhua txoj kev, thiab saib ntsoov koj rau txhua lub sij hawm. Koj puas paub hais tias thaum kuv nco koj, ces kuv nim rov qab los yuj los ua me kab me noog, los quaj los hu, los ua koj luag. Thaum kuv pom koj nyob ib leeg ntshaus ntsho lub kua muag sib tw nrog, es kuv nim ncav tes zoj los plhws, es thaum koj quaj los kuv nim teev tsis tau koj lub kua muag. Kuv twb hu hu koj, xav qhia rau koj hais tias kuv nyob ntawm no, los koj tsis hnov, mas nim mob kuv lub siab tej niag zaj li os. Kuv thiaj xav li zoj hais tias cia kuv rov qab los ua dab ntuj npau suav qhia rau koj, vim kuv tseem nco tau kuv peb nqe lus kuv tuaj cog tseg rau koj. Kuv twb tau hais rau koj lawm hais tias kuv yuav hlub koj ib leeg mus txhua txhua tiam. Kuv yuav ua lub siab ncaj ncees, tsis dag, tsis zais siab, thiab kuv yuav tsis ua kom koj lub kua muag poob mus ib sim neej li. Kuv nco koj ces kuv twb xav kom kuv cia li nrog dab ntuj npau suav mus, es saib kuv puas yuav rov pom koj nyob ntawm kuv ib sab dua lawm xwb. Muaj ntau zaus kuv twb xav noj yeeb noj tshuaj, xav mus dhia zeb dhia tsua tuag es kom kuv tau lawv koj qab, los kuv nim ntshai ruj rwg hais tias tsam kuv yuav tau rov qab mus nyob txim saum nyuj vaj teem dua. Wb nim sib hlub sib ntshaw ua luaj no, es wb nim sib tos los tau ib ob tiam neej no lawm, ces zaum no ces wb tsis txhob rov mus hauv ntiaj teb lawm os. Es cia wb nyob saum ntuj no ua ob tug ntsujmaj huab xyw, ya yuj li yeev lawm xwb, es ntshe wb ob leeg thiaj li yuav tau nyob ua ke niaj txhiab ib txhis tsis muaj hnub kawg li.